Malo faafetai i le saunoaga a lau Afioga i le Minisita o Galuega Tetele. Ia tatou faamalulu ai foi, o a foi ni mea na i ai ananafi, ia lea ua avatu malu i puega. Tatou faatea ia mea i nuu le aina. O tatou lava o taitai o le atunuu na totofi mai, ia tatou te saili ia se manuia o si o tatou atunuu. Ae faafetai mo le saunoaga. Ia faafetai foi mo le finagalo faaalia. Ia e aoga foi se manatu o le Nofoa a o faafogafoga foi le tatou Palemene i mafuaaga foi ua mafua ai le tulaga lea pei ona saunoa le Afioga i le Minisita. Ia, na toe tuuina mai i le aso ananafi le lafo o lo o sainia mai e le Minisita o Galuega faapea foi le Minisita o Faamasinoga. Ia, o le anoliu lava o le lafo mo le silafia e le Palemene, o le lē faatuatuaina o le Fofoga Fetalai ma le Sui Fofoga Fetalai, ae faavae i le Vaega 49 ma le 58 o le Faavae. Ia, o le anoliu lena o le lafo na tuuina mai. A silasila la a outou Afioga i le Vaega 49 o le Faavae, o lo o manino ai i ina, o le filifiliaina o le Fofoga Fetalai. E le o i ai se tulaga faapena o se lē faatuatuaina o le Fofoga Fetalai i le Vaega 49. E faapena foi i le 58, e le o i ai foi se tulaga faapena e ono aumai ai se faatagaga a le Faavae e ono faatuina ai se lafo mo le lē faatuatuaina o le Fofoga Fetalai ma le Sui Fofoga Fetalai. E eseese mea ia e lua, e lelei foi le malamalama o le tatou Palemene, e eseese mea ia e lua. O lafo ia na maea atu nei, o le lē faatuatuaina o le Kapeneta. O lo o manino lava i totonu o le Faavae 33(2)(b), manino i ina, in express words, no confidence in the Cabinet. Express words. O le ala lena lea na fai ai tatou lafo ia e lua na maea atu nei. A o le se lafo, o se lē faatuatuaina o le Fofoga Fetalai ma le Sui Fofoga Fetalai i totonu o tatou Tulafono Faavae ma Tulafono Tumau a le Maota, ia o lea ou te faamalulu atu ai. O le faavae lena o se faaiuga foi ua avatu e le Fofoga Fetalai, ia mo le puipuia lava o le nofoa o le tatou atunuu, ia e pei ona ou saofai atu ai nei se i tulou. O le mafuaaga lena, ae tofamalie ia lau Afioga i le Minisita ma le mamalu o le tatou Kapeneta, mamalu o le tatou Maota. Ia, o aga lava ia ma tu ma, ia o lea lava ua tatou asiasi uma i ia tulaga, ae tatou faamoemoe i le Atua. O le Atua lava na totofi a outou afioga, ia aua lava le taitaiga o le Maota, ia aua lava a tatou galuega fai o lo o tapena mai tatou galuega, ia aua lava le faagasologa ma lo tatou valaauina. O le agaga lea ma le faaaloalo lau Afioga i le Minisita o Galuega, faamalulu atu foi i le tulaga ua avatu ai se... ia a o le tulaga lena e faamanino atu ai. Ma le agaga faaaloalo. Ia, faafetai, o lea ua manino le faatofalaiga a lau Afioga. Ia, ona e tolu a matou lafo a le Malo ua teena, faamolemole lau Afioga, ia saunoa manino loa, e teena uma lafo ia lau Afioga. Ma le faaaloalo, aua o lea tatou te talanoa i tua i a tatou fetusiaiga, ae manaia lava le aloaia i totonu o le Palemene. Ma le faaaloalo. Ia, e faaeteete foi le Nofoa ona e le o i totonu o tatou pepa o galuega. O le mea lena ou te faamalulu atu foi i lau Afioga i le Minisita, ia e le o i totonu o pepa o tatou galuega. Ia ae i ai lava le manatu, ia o lea lava ua tatou fetusiai i tua atu o le Palemene, ia o lena ua avatu se agaga. Ma le agaga faaaloalo lau Afioga i le Minisita, faafetai tele lava mo lou finagalo malamalama,